מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף ס"ו עמוד א'. איז געשטאנען די משנה, מסרו למי שמוליכו. דער כהן גדול, ער האט געענדיגט זיין וידוי, ער האט זיך געבעטן פאר כלל ישראל, יעצט געבט מען די בהמה איבער פאר א צווייטן, און ער נעמט עס ארויס צו לעזאזל. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, איש להכשיר את הזר. די תורה זאגט אונז, ושילח ביד איש עתי המדברה. זאלסטו וויסן, איש זאגט מיר, ס'מוז נישט זיין קיין כהן וואס נעמט ארויס די בהמה. א ישראל זאל נעמען די בהמה, א זר, ער קען עס אויך ארויס נעמען, און ס'איז כשר. ווייטער זאגט מיר די תורה עתי, זאל זיין אויף צייט, designated, און אויף דעם זאגט די גמרא שיהא מזומן. ס'לערנט מיך אויס אז דער מענטש וואס גייט עס ארויס נעמען, איז נישט סתם עפעס א מענטש וואס מ'איז מחליט אויף יום כיפור, איין מינוט ווער וויל זיך וואלונטירן ווער וויל עס ארויס נעמען, אה דו ביסט מסכים פיין דו נעם עס ארויס. ניין ניין ניין, ס'איז געווען עתי, געווען א designated מענטש, א מענטש וואס אים האט מען צוגעגרייט א טאג פארדעם, דו גייסט זיין דער וואס גייט עס ארויסנעמען, און ער טאקע גייט עס ארויסנעמען דארטן. עתי ואפילו בשבת, אפילו שבת גיי איך אויך דאס טון, און די גמרא גייט מסביר זיין וואס מיינט דאס, עתי ואפילו בטומאה, און די גמרא גייט אויך מסביר זיין וואס דאס מיינט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, איש להכשיר את הזר, האבן געזאגט די ווארט איש מיינט צו זאגן אז א זר איז אויכעט כשר, דו מוזט נישט זיין קיין כהן וואס דו גייסט ארויס נעמען די בהמה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש דא? ס'איז נישט קיין עבודה. אז איך טו אן עבודה אינעווייניג בית המקדש, פארשטיי איך, יום כיפור מוז איך האבן דעם כהן גדול. א גאנץ יאר מוז איך האבן א כהן. אבער זאכן וואס מען טוט אינדערויסן, סתם נעמען די בהמה אויף לעזאזל, מהיכא תיתי זאל איך מוזן האבן א כהן? וואס קומט מיר די תורה דא מחדש זיין, איש אפילו א זר? נאר פשוט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. מהו דתימא כפרה כתיב ביה. איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, די תורה רופט עס אן א כפרה, ווי מען זעט לכפר עליו לשלח אותו לעזאזל המדברה. פארט די תורה רופט עס אן א כפרה. און אויב אזוי וואלט איך געמיינט, איין מינוט. איך פארשטיי א גאנץ יום כיפור אלעס מוז זיין דורכן כהן גדול. okay, די כהן גדול דארף דאך בלייבן בית המקדש. אבער כאטשיג דער וואס גייט מאכן דעם ארויסנעמען זאל זיין א כהן. און אויף דעם זאג איך דיר ניין. זאלסטו וויסן קא משמע לן, א זר איז אויכעט okay. זאגט מיר די תורה ביד איש, אז דו ביסט א זר, דו קענסט אויך ארויסנעמען די בהמה. כאטשיג וואס איך רוף עס אן א לכפר, ס'פארלאנגט נישט אז ס'זאל זיין געמאכט ווערן דורך א כהן. האבן געזאגט פריער עתי, ואפילו בשבת, אפילו שבת גיי איך אויך דאס מאכן, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, למאי הלכתא? דאס הייסט, דו זאגסט מיר עפעס א זאך שבת וואלט איך נישט געמעגט טון, זאגט מיר די תורה עתי, שבת גייסטו אויך דאס מאכן. ווי רש"י שמועסט שוין אויס, תחומין, דאס קען מען נישט מיינען. יא, איך פארשטיי עס איז געווען צו ווייט, אוודאי לעזאזל איז געווען דרויסן פונעם תחום, אבער איין מינוט, די גאנצע תחום איז דאך נאר א דרבנן'דיגע דין. און אויב אזוי ווי די תורה זאל מיר קומען מתיר זיין דרבנן'דיגע זאך דאס קען דאך נישט זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא למאי הלכתא? וועלכע איסור בין איך דא עובר אז דו מוזט מיר קומען זאגן עתי שבת גיי איך דאס אויכעט מאכן? אמר רב ששת, פאר דעם ענטפערט רב ששת, לומר שאם היה חולה מרכיבו על כתפו. וואס די תורה וויל דיך אויסלערנען איז, אז דו האסט דא דיין ציגעלע, און ס'איז געווארן קראנק, ס'האט נישט קיין כח צו גיין ביז אהין. זאלסטו וויסן, אז דו גייסט עס אויפהייבן, גייסט דיך עובר זיין איסור הוצאה, וואלט איך געמיינט זאגן איין מינוט. שבת איסור הוצאה, ניין, דו קענסט נישט טון אזא זאך. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין, מרכיבו על כתפו, הייב עס אויף דעם דיין אקסל, נעם עס ארויס, און גיי טון וואס מען דארף דא טון מיט דעם ציגעלע. און פארשטייט זיך מוז מען דא רעדן אז די מום איז געקומען נאכדעם וואס מען האט שוין געענדיגט די ריכטיגע עבודה אינעווייניג בית המקדש מיט דעם ציגעלע. ווייל טאמער נישט סתם האבן בעל מום אלס עבודה קען איך דאך נישט מאכן. נאר עס איז געווארן קראנק נאכדעם, פארן ארויסגיין, און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן עתי יא, ס'איז דא א צייט פאר דעם, און די צייט איז אפילו שבת. ס'וועט זיין אזא מצב שבת וואס איך מוז גיין מאכן איסור הוצאה, יא קענסט עס טון, עתי ואפילו בשבת. אויף דעם שמועסט די גמרא אויס כמאן דלא כרבי נתן, לכאו' דאס קלאפט נישט אינגאנצן מיט רבי נתן. דאי רבי נתן האמר חי נושא את עצמו, לפי רבי נתן ער האלט דאך אז חי נושא את עצמו, און אויב אזוי ווען איך טראג עס בין איך בכלל נישט עובר אויף איסור הוצאה, און אויב אזוי פרעגט ווייטער פרעג איך דיר צוריק, איין מינוט, די תורה זאגט מיר עתי אפילו שבת, וועלכע איסור בין איך דא עובר, וואס פונקטליך טו איך, זיי מיר מסביר. אלא מאי, מוז איך זאגן ניין אז איך קוק עס נישט אן ווי חי נושא את עצמו, און פאר דעם ווען איך הייב עס אויף בין איך טאקע עובר איסור, און אויף דעם זאגט מיר די תורה יא, זיי עובר דעם איסור, גיי עס ארויסנעמען אינדערויסן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ואפילו תימא רב נתן, נעם עס אריין קען עס יא זיין רב נתן, נאר חלה שאני. אז די בהמה איז קראנק, איז רב נתן אויכעט מודה דאס הייסט נישט קיין חי נושא את עצמו. ווען הייסט אז א חי נושא את עצמו? ער קען גיין, ער האט כח, ער קען גיין. דעמאלס הייסט עס טאקע חי נושא את עצמו. אבער א קראנקע בהמה, דאס איז נישט קיין חי נושא את עצמו אפילו לפי רב נתן, און דאס איז טאקע וואס די תורה קומט מיר דא מחדש זיין. זאלסטו וויסן, יא ס'איז שבת, יא דו ביסט עובר אויף איסור הוצאה, ס'איז נישט קיין פראבלעם, עיתי גיי עס מאכן אויף שבת אויכעט. אמר רפרם לייגט רפרם צו און ער זאגט, זאת אומרת עירוב והוצאה לשבת, ואין עירוב והוצאה ליום הכיפורים. אז דו מוזט מיר דא קומען מחדש זיין און זאגן, אפילו דו ביסט עובר איסור הוצאה אויף שבת, זאלסטו דאס גיין מאכן. איין מינוט, שטעל דיך אפ א מינוט. פארוואס קומסטו מיר זאגן אפילו שבת? דאס הייסט אזוי, יום כיפור פארשטייסטו דעמאלטס מעג איך עס מאכן, נאר שבת טאר איך נישט מאכן די הוצאה, און פארדעם זאגט ער ניין עיתי מעגסט עס יא מאכן. איין מינוט. שבת, יום כיפור, האט לכאו' די זעלבע הלכות, און אויב אזוי ווי אזוי ווי איך ווייס אז יום כיפור מוז איך טון אלעס אויף ארויסצונעמען די בהמה, וואס קומסטו מיר נאך זאגן שבת איז אויכעט okay? אלא מאי, דו האסט פארשטאנען, שבת איז דא א איסור הוצאה, מוז מיר די תורה קומען זאגן אפילו איז דא א איסור הוצאה קענסטו עס מאכן שבת, מה שאין כן יום כיפור נישט דא קיין איסור הוצאה. און פארשטייט זיך הוצאה מיינט אז איך מוז מאכן עירוב, ווי רש"י זאגט שוין די ווערטער עירוב איז איבריג. אבער דאס וויל איך דיר זאגן, ווען מוז מיר די תורה קומען אויסלערנען אז ס'דא א איסור הוצאה און לייג אוועק דעם איסור הוצאה, דאס איז נאר שבת, ווייל יום כיפור לכאורה מוז איך זאגן עס איז נישטא קיין איסור הוצאה, און פאר דעם מוז מיר נישט די תורה זאגן אה יום כיפור קענסטו עס אויך מאכן. און פאר דעם זאגט רפרם קומט אויס זאת אומרת עירוב והוצאה לשבת ואין עירוב והוצאה ליום הכיפורים. האבן געלערנט אין די משנה אז עיתי ואפילו בטמא, אז עיתי מיינט צו זאגן אפילו עס איז טמא, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, למאי הלכתא? זיי מיר מסביר וואס איז דא די גרויסע חידוש? דער מענטש, וואס טוט ער? סך הכל נעמט ער דעם ציגעלע, ער גייט פאר א שפאציר, און ער גייט עס אראפווארפן. וואס זאגסטו מיר אפילו בטמא? ער גייט שוין בית המקדש וואס טוט ער דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רב ששת, לומר שאם נטמא משלחו נכנס טמא לעזרה ומשלחו. ניין, ער גייט יא אריין. דו ווייסט פארוואס ער גייט אריין אין עזרה? ווייל דאס א חלק פון דעם שליחות איז אז ער זאל איבערנעמען די בהמה און מיט דעם זאל ער שפעטער ארויסגיין. און זאג איך אפילו דו ביסט געווארן טמא, דו ביסט דעם וואס מען האט צוגעגרייט אז דו גייסט ארויסנעמען די בהמה, זאלסטו וויסן אפילו ווען דו ביסט טמא עסטו אריינגיין אין די עזרה און עסט ארויסנעמען די בהמה. און דאס איז דער חידוש וואס די תורה וויל מיר דא זאגן, עיתי, ואפילו בטמא, אפילו אין דיין טמא'דיגע מצב, וואס נארמאל אוודאי קענסטו נישט אריינגיין אין די עזרה, יעצט זאלסטו וויסן, גיי אריין אין די עזרה, נעם די בהמה, און יעצט גיי ארויס לעזאזל. דערציילט די גמרא אז שאלו את רבי אליעזר, האט מען געפרעגט רבי אליעזר אזא שאלה, חלה מהו שירכיבו על כתפו, וואס איז די הלכה? דער ציגל איז געווארן קראנק, מעג איך עס ארויפלייגן אויף מיין אקסל? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, יכול הוא להרכיב אני ואתם, גלייב מיר, די בהמה איז גענוג שטארק, זאל מיך מיט ענק ביידע קענען טראגן צוזאמען, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז okay. ער האט נישט געענטפערט די שאלה און האט זיך ארויסגעדרייט. ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן, און ווי מ'וועט זען נאך עטליכע משלים יעצט, אז זאכן וואס ער האט נישט געהערט פון זיין רבי'ן האט נישט געוואלט רעדן דערפון, האט נישט געוואלט פסק'נען. ווי דער שפת אמת לייגט שוין צו אויכעט, דאס מיינט נישט צו זאגן ער האט קיינמאל גארנישט גערעדט פון זאכן וואס ער האט נישט געהערט. בחייו פון זיין רבי האט ער נישט געוואלט רעדן אויף זאכן וואס זיין רבי האט נישט גע'פסק'נט, אוודאי נאכדעם האט ער יא געענטפערט, בשעת חייו האט ער נישט געוואלט ענטפערן, און פארדעם זיך ארויסדרייענדיג זאגט ער, יכול הוא להרכיב אני ואתם, די בהמה איז גענוג שטארק, זארג דיך נישט, ס'איז נישט נוגע. פרעגן זיי נאך א שאלה, חלה משלחו מהו שישלחנו ביד אחר, די שליח ער איז געווארן קראנק, קען איך שיקן א צווייטן? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, היו בשלום אני ואתם, איך בין געזונט, עטס זענטס געזונט, מיר זענען ממש שליחים, לאז אפ, עס איז נישט קיין שאלה ס'איז okay ער איז געזונט, כ'ווייס נישט לאז לעבן. נאך א שאלה, דחפו ולא מת, ער שטופט אים אראפ פונעם בארג, און ער שטארבט נישט, מהו שירד אחריו וימיתנו, מוז ער אראפגיין אים געבן א שטופ אדער מאכן געבן א מיתה דארטן? אמר להם האט ער געענטפערט צו זיי, כן יאבדו כל אויביך ה', ווייטער האט נישט געענטפערט, ער האט פשוט געזאגט כן יאבדו כן יאבדו כל אויביך ה'. וחכמים אומרים, חכמים זענען יא פושט און זיי זאגן אוודאי, חלה מרכיבו על כתפו, אז די בהמה איז געווארן קראנק, לייג עס אויף דיין אקסל און גיי ארויס, חלה משלחו, ישלחנו ביד אחר, דחפו ולא מת, ירד אחריו וימיתנו. איז די גמרא גייט אונז דערציילן נאך אזעלכע סארט שאלות וואס מען האט אים געפרעגט, און ווייטער מען זעט ער האט נישט געענטפערט. שאלו את רבי אליעזר מען האט געפרעגט רבי אליעזר, פלוני מהו לעולם הבא? יענער מענטש וואס גייט דא אדורך, ער איז א חשוב'ער מענטש, ער איז א בן עולם הבא, אדער ניין זיינע מעשים טויגן נישט? אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, לא שאלתוני אלא על פלוני, א מינוט וואס מיט יענעם דא? אויף אים האסטו נישט געפרעגט, אויף א מינוט, פרעג אויף יענעם, ווי דער ב"ח זאגט שוין מען דארף צולייגן, האבן זיי געפרעגט אויף יענעם, איי מינוט וואס מיטן ערשטן, אויף אים האסטו נישט געפרעגט? דאס הייסט זיך פשוט ארויסגעדרייט פון די קשיא. ווי אנדערע זענען מפרש און זאגן עס ליגט מער אין דעם. זיי האבן גערעדט פון שלמה המלך און זיי האבן געפרעגט אזוי, פלוני מהו לעולם הבא, שלמה המלך, וואס איז זיין מצב? ווי דער פסוק זאגט אונז, ויהי לעת זקנת שלמה, נשיו הטו את לבבו אחרי אלהים אחרים. וואס עפעס איז געשען דארטן, זיי האבן אים מטה געווען צו אלהים אחרים, ולא היה לבבו שלם עם ה' אלוקיו כלבב דוד אביו. און אויף דעם דאס איז געווען זייער שאלה צו אים, פלוני, דער שלמה המלך, וואס איז געווען דא די מעשה? האט ער טאקע עובר געווען? אדער ניין חס ושלום צו זאגן אזא סארט זאך, חס ושלום אז ער האט עפעס געטון, נאר די תורה רופט עס אויף אים וויבאלד ער האט נישט מוכיח געווען, אבער חס ושלום צו ער האט עס געטון, און דאס איז געווען זייער שאלה צו זייער רבי. אמר להו האט ער געזאגט צו זיי לא שאלתוני אלא על פלוני, איין מינוט, וואס מיט זיין זון אבשלום? אויף אים האסט מיר נישט געפרעגט, וואס איז זיין סטעטוס? ווי מען זעט אז ער האט שפעטער בועל געווען די פלגשים פון זיין טאטן, איז דאס געווען א איסור פון אשת אביו? אדער דאס נישט קיין וואס איז נאר געווען פלגשים? און ווייטער האט ער געזאגט פרעג פאר זיי, און פרעגן זיי okay וואס מיט זיי וואס מיט אים? וואס מיט אבשלום? איין מינוט וואס מיט שלמה? דאס הייסט ער האט נישט געוואלט ענטפערן און פאר דעם דרייט ער זיך ארויס פון די קשיא. נאך אזא סארט שאלה, מהו להציל כבשה מן הארי? לאמיר נוצן די ב"ח'ס גירסא, מהו להציל כבשה מן הארי, קען איך גיין דא ראטעווען א כבשה א שעפסעלע פון ארי? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, לא שאלתוני אלא על הרועה, איין מינוט, דו האסט מיר נישט געפרעגט וואס טוט זיך מיטן רועה אליינס, וואס מיטן פאסטוכער, קען איך אים ראטעווען? האבן זיי געפרעגט, okay, מהו להציל הרועה מן הארי, וואס איז די הלכה מיט אים? אמר להם, האט ער געזאגט צו זיי ווייטער, לא שאלתוני אלא על הכבשה. דאס הייסט, ער האט געפרעגט אויפן כבשה, איין מינוט וואס פרעגסט נישט אויפן רועה? פרעגט אויפן רועה, וואס פרעגסט נישט אויפן כבשה? און ווייטער האט זיך ארויסגעדרייט און נישט געוואלט ענטפערן קיין קלארע שאלות. ווי די ראשונים זאגן ווייטער, עס ליגט אסאך מער אין דעם. זייער שאלה איז דא געווען אויפן מעשה מיט דוד המלך צוזאמען מיט בת שבע. ווי מיר ווייסן דאך דוד המלך האט גענומען בת שבע, זי איז געווען א אשת איש, איר מאן האט איר געשיקט, אוריה החתי האט איר געשיקט אריין אין מלחמה. און דאס איז געווען דא די שאלה וואס זיי האבן געפרעגט דא. ווי קוק איך אן דוד המלך? מהו להציל כבשה, כבשה גייט אויף בת שבע. וואלט איך געמעגט ראטעווען זי בת שבע? זי איז דאך געווען א אשת איש. האט דא דוד עפעס פאלש געטון איך וואלט זי געדארפט ראטעווען מן הארי? ווער איז די ארי? דוד המלך. וואלט איך זי געדארפט ראטעווען? אדער ניין, זי איז שוין געווען א גרושה. ווי מיר ווייסן, אלע וואס זענען אריינגעגאנגען מלחמה ביי דוד המלך, זיי האבן ערשט געגעט זייערע פרויען. און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם דא. און אויף דעם האט ער זיי געזאגט, אמר להם לא שאלתוני אלא על הרועה, דו האסט מיך געפרעגט אויפן רועה. זאגן זיי okay, מהו להציל הרועה, וואס איז די הלכה מיטן רועה? ווער איז דער רועה? איר מאן, אוריה החתי. די פאקט אז מען האט איהם געשיקט אריין אין מלחמה, איז דאס פשט דוד המלך האט דא געטון א טעות, האט געשיקט איר מאן אין מלחמה אפילו ער ווייסט אז ער גייט שטארבן דארטן? אדער ניין, ער איז געווען א מורד במלכות, ווייל ער האט מכבד געווען יואב פאר דוד, און פאר דעם האט דוד ריכטיג געטון. און דאס איז געווען דא די שאלה, מהו להציל הרועה, דאס איז אוריה החתי מן הארי פון דוד המלך. אמר להם לא שאלתוני על הכבשה, דו האסט נישט געפרעגט אויף בת שבע. דאס הייסט ווייטער האט נישט געוואלט ענטפערן קלאר, האט ער געזאגט דו פרעגסט אויף דעם, וואס מיט דעם, וואס מיט דעם, וואס מיט די ערשטע זאך, ווייל ער האט נישט געוואלט ענטפערן זאכן קלאר וואס ער האט נישט געהערט פון זיינע רעבעס. נאך אזא שאלה ממזר, א ממזר, מהו לירש? האט ער א דין ירושה? האט ער צוריק געזאגט צו זיי מהו ליבם, וואס מיט דין יבום? אז זיין ברודער שטארבט אן קיין קינדער קען ער מאכן יבום? נאך א שאלה האבן זיי אים געפרעגט, מהו לסוד את ביתו? חורבן בית המקדש, מען דארף מען דארף מתאבל זיין, קען א מענטש שיין מאכן זיין הויז? האט ער צוריק געזאגט צו זיי מהו לסוד את קברו? קען ער לייגן סידור אויף זיין קבר? כעת לייגט מען נאך די זאכן היינטיגע צייטן אז מען זאל זען דא ליגט א קבר. ווייטער, זיי האבן געפרעגט א שאלה, האט ער געזאגט, איין מינוט וואס מיט דעם? ווייטער ווייל ער האט נישט געוואלט ענטפערן זייער שאלה, ווי די גמרא זאגט עס, לא מפני שהפליגה בדברים, ער האט זיי נישט געוואלט אוועקשטופן, פשוט ווייל ער האט נישט געוואוסט, און האט נישט געפאסט צו זאגן איך ווייס נישט, האט ער געזאגט, אה, איין מינוט וואס מיט דעם? ניין, לא שהפליגה בדברים, נישט ווייל ער האט זיי געוואלט פשוט אוועקשטופן, אלא מפני שלא אמר דבר שלא שמע מפי רבו מעולם. ער האט זיך געפירט זיין הנהגה, אז זיינע רעבעס האבן אים נישט געזאגט, זיינע רעבעס האבן נישט גע'פסק'נט, האט ער נישט געגאנגען קומען זאגן אזא סארט זאך. מען האט שוין געזאגט פון שפת אמת, דאס איז אלץ געווען דווקא בחייו, שפעטער אוודאי האט ער יא גערעדט, אבער בשעת חייו פון זיין רעבן האט ער קיינמאל נישט געוואלט רעדן זאכן וואס זיינע רעבעס האבן נישט גערעדט. דערציילט די גמרא נאך אזא סארט שאלה. שאלה אשה חכמה את רב לעזער. עפעס א קלוגע פרוי איז געקומען צו רב לעזער און זי פרעגט אים אזא סארט שאלה. מאחר שמעשה העגל שווין, מפני מה אין מיתתן שווה? פארוואס למעשה, לכאורה, גאנץ כלל ישראל דינט דא עבודה זרה, מען מאכט דא דעם עגל, און מען זעט דא פארשידענע שטראפן וואס כלל ישראל באקומען, ווי מען קוקט אין פסוקים די וואך'ס פרשה, פרשת כי תשא, זעט מען דארט ווי די תורה זאגט אונז, סימא איש חרבו על ירכו, ס'איז געווען אזא סארט מיתה וואס איז געווען דורכן חרב, סייף, און שפעטער געווען נאך איינס א מגיפה, ויגף ה' את העם, מענטשן זענען געווארן געשטראפט מיט א מגיפה. שפעטער נאך א אנדערע וואס מ'האט זיי געגעבן צו טרינקען די וואסער, זיי האבן אויפגעפלאצט אזוי ווי א סוטה. איז פרעגט זי, רבי אליעזר זיי מיר דא מסביר, לכאורה נאר געווען איין דא עגל, גאנץ כלל ישראל געדינט דעם עגל, ווי קומט עס אז עס זענען דא עטליכע מדריגות פון שטראפן? אמר לה האט ער געזאגט צו זי, רעבעצן איך וויל דיך עפעס זאגן, אין חכמה לאשה אלא בפלך, דיין דזשאב איז צו שפינען וואל, דאס איז דיין חכמה און דארטן ליגט דיין קלוגשאפט, וכן הוא אומר אזוי זאגט אויך דער פסוק וכל אשה חכמת לב בידיה תביא. דו זארג דיך נישט אויף דאס, און ווי דער ירושלמי זאגט, ער האט שוין געוואלט לערנען מיט תורה מיט א פרוי, איז האט ער זי געזאגט איך ווייס נישט, דיין חכמה ליגט אין שפינען, דאס איז די זאך וואס דו זאלסט טון, איך ווייס נישט, איך קען דיך נישט העלפן. אויף דעם זאגט די גמרא איתמר רב ולוי חד אמר, וואס איז די חילוק, פארוואס טאקע דא דריי פארשידענע שטראפן, זאגט ער ס'ווענדט זיך וואס דו האסט געטון. זיבח וכיתר בסייף, אז דו האסט געהאט די העכסטע מדריגה, דו האסט זובח געווען דארטן, דו האסט מקטיר געווען דארט, ס'הייסט דו האסט ממש געדינט דעם עבודה זרה, איז בסייף. גפף ונישק, אויב האסט פשוט ארומגענומען, האסט געקושט דעם עבודה זרה, דאס הייסט דו האסט acknowledged די עבודה זרה, אבער נישט אז דו האסט טאקע געדינט עבודה זרה, איז במיתה. אבער שמח בלבבו, אז דו האסט זיך געפרייט אין הארצן וואס קיינער האט נישט געזען, דעמאלס בהדריקון קומט זיך דיר די מחלה וואס די טרינקען גייט אריין אינעווייניג, די וואסער גייט אריין, און פון אינעווייניג ארויס פלאצט מען. און דאס איז געווען די דריי levels ווענדט זיך וואס דו האסט געמאכט, לפי דעם האסטו באקומען א אנדערע שטראף. וחד אמר, איינער האט עס אביסל אנדערש מסביר געווען, אז ס'ווענדט זיך אויף מדריגות. עדים והתראה בסייף, אז ס'איז געווען עדים מיט התראה, איז סייף מיטן שווערד. עדים בלא התראה, איז במיתה. לא עדים ולא התראה בהדריקון, דעמאלס איז מיט די מחלה, מ'האט זיי געגעבן צו טרינקען, און מ'האט געפלאצט דערפון. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, שבטו של לוי לא עבד עבודת כוכבים, זאלסטו וויסן, די שבט לוי זיי האבן קיינמאל נישט געדינט קיין געטשקעס, זיי האבן קיינמאל נישט געדינט דעם עבודה זרה דארט און זיי האבן גארנישט געטון ביים עגל, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויעמד משה בשער מחנה, משה שטייט ביים שער מחנה, ויאמר און ער זאגט צו כלל ישראל, מי לה' אלי, ווער איז פארן אייבערשטנ'ס וועגן, זאל קומען צו מיך. ויאספו אליו כל בני לוי און גאנץ בני לוי איז צוזאמגעקומען און זיי האבן זיי האבן געוויזן כאילו אונז האבן נישט חוטא געווען און מיר זענען מי לה' אלי. אויף דעם דערמאן איך זיך די באקאנטע מעשה פון חפץ חיים. דער חפץ חיים האט געזאגט פאר איינעם כ'געדענק נישט פאר וועם עס איז געווען האט ער געפרעגט פארוואס בין איך א כהן און דו ביסט נישט קיין כהן? וואס איז די חילוק? האט דער חפץ חיים געזאגט זאלסטו וויסן אזוי, מיין זיידע, ווען משה רבינו האט אויסגערופן מי לה' אלי, איז מיין זיידע געקומען צו לויפן, דיין זיידע איז נישט געקומען צו לויפן. אבער דו מאך זיכער, אין יעדע דור איז דא דעם זעלבן מי לה' אלי, פארפאס נישט נאכאמאל די געלעגנהייט, דו העסט הערן א מי לה' אלי, און דאס מאל מאך זיכער דו קומסט צו לויפן. okay, איז על כל פנים זעה איך פון דארטן פון די מעשה, איך זעה קלאר פונעם פסוק, ויאספו אליו בני לוי, זיי זענען צוזאמגעקומען, זיי האבן קיינמאל נישט געדינט קיין עבודה זרה. און אויף דעם זאגט די גמרא, יתיב רבינא וקאמר להא שמעתא, רבינא האט עס איבערגעזאגט, איתיביה בני רב פפא בר אבא לרבינא, און ער זאגט אים אזוי, איין מינוט, די פסוק זאגט אונז ביי משה רבינו, האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, א פסוק אין וזאת הברכה, ער זאגט אז ער לויבט, משה רבינו לויבט שבט לוי, אז ס'קומט צום עגל, און מ'האט באקומען א ציווי פונעם אייבערשטן מ'דארף דא הרג'נען, איז האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, כ'ווייס נישט, ביסט מיין טאטע, ביסט מיין מאמע, ס'גייט מיר נישט אן, דאס איז דיין שטראף און דאס באקומסטו, ואת אחיו לא הכו ואת בניו לא ידעו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, זעסטו דאך פון דא קלאר אז ס'איז געווען א טאטע וואס האט געדינט עבודה זרה, א מאמע וואס האט געדינט, א ברודער, א שוועסטער, וואס זאגסטו מיר יעצט אז בני לוי האבן נישט חוטא געווען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אביו מיינט אבי אמו מישראל, עס מיינט נישט זיין אייגענעם טאטן, אז זיין אייגענע טאטע איז געווען פון שבט לוי האט ער נישט חוטא געווען, נאר די מאמע'ס טאטע, די זיידע, דאס ווערט אנגערופן די אביו. אחיו, אחיו מאמו מישראל, פון די מאמע'ס זייט, זי האט געהאט פריער חתונה געהאט, זי האט דא א ברודער, א step brother, אים האט מען געהארגעט. בניו, בני בתו מישראל, אז זיין אייניקל, דורך זיין טאכטער, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, איז אויף דעם האבן זיי געזאגט ס'גייט נישט אן יא משפחה נישט משפחה, מיר פירן אויס דעם ציווי פונעם באשעפער, און אויף דעם לויבט משה רבינו שבט לוי, האומר לאביו ולאמו, אבער אוודאי צו זאגן אז שבט לוי האבן חוטא געווען, אוודאי זיי האבן קיינמאל נישט חוטא געווען. האבן מיר געלערנט אין גמרא, די משנה האט אונז געזאגט וכבש עשו לו, מען האט געמאכט א גרויסע בריק, דאס הייסט פון די עזרה גלייך אויף ארויס האט מען געמאכט א בריק. אמר רבה בר רב הונא, לא בבליים היו, די משנה האט געזאגט פארוואס, ווייל די בבליים האבן נאכגעשריגן, גיי שוין, גיי שוין, דו האלטסט אונזערע עבירות, גיי שוין ארויס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא בבליים היו, דאס זענען נישט געווען קיין בבליים, אלא אלכסנדריים היו, א צווייטע פלאץ, נאר מתוך ששונאים את הבבליים היו, וויבאלד די בני ארץ ישראל האבן אזוי פיינט געהאט די בני בבל, קורין אותן על שמם, איז די מענטשן האבן דא געמאכט גערודער געמאכט דא, האבן זיי גערופן אה די בני בבל, כאילו די trouble maker, אזוי ווי אונז האבן נישט ליב די בני בבל, דו ביסט אויך א בני בבל, און אזוי האבן זיי גערופן די בני בבל, כאילו זיי זענען געווען די וואס האבן געמאכט די פראבלעמען דא. תנא רבי יהודה אומר, לא בבליים היו, אלא אלכסנדריים היו. אמר לו רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, תנוח דעתי, תנוח דעתך, שהנחת את דעתי. איך בין, דו, דו קענסט זיין בארואיגט, ווייל איך בין יעצט בארואיגט. הערט זיך אויס רבי יוסי איז געווען פון די בבליים, ער האט זיך געשעמט דערמיט, וואס, די בבליים, מיין משפחה, אונזערע חברה זאלן מאכן אזעלכע זאכן, זאגן פאר די, דו גיי שוין ארויס פון דא, דו האלסט אונזערע עבירות צו לאנג, יעצט איז מבאר געווען אז נישט די בבליים אלכסנדריים, פיין בין איך בארואיגט, איז תנוח דעתך אז דו האסט מיך בארואיגט, פיין, אויף דעם וואונטש איך דיך אויך תנוח דעתך כאילו דו זאלסט זיין רואיג אויכעט פאר דעם. געשטאנען די משנה צא וצא, זיי פלעגן שרייען אויף אים צא וצא נעם די בהמה און גיי שוין, אויף דעם זאגט די גמרא תנא, מה שהאי צפירא דין, זיי האבן געשריגן אויף אים כאילו וואס מאכט דער ציגעלע דא, וחובי דרא סגינן, און די חוב, דאס הייסט די עבירות פונעם דור, ליגן אויף דער בהמה. כאילו זיי האבן אים געזאגט, יאג דיך אויף פון דא, גיי שוין ארויס פון דא, און מען האט געזען מען שלעפט די האר אדער פון משלח אדער פונעם ציגעלע, אויף דעם האט מען געזען אז ס'טויגט נישט, האט מען געמאכט אזא גרויסע בריק, דורך דעם האט מען אים ארויסגעשיקט, און דאס איז געווען דער וועג ווי ער איז ארויסגעגאנגען צו לעזאזל.